Bismillah, Assalamualaikum. Minggu 4 Februari 2024. Pisau bushcraft keren. Camping, hunting, mancing. Baja HSS X pemotong logam. Full tang, tebal 5 mili, gagangnya sono keling. Istimewa ini. Finishing bed grinder satin ya. Pesanan Pak Ustadz M. Zulyadi di Bengkalis Riau. Sebelum diberangkatkan, dipastikan tajamnya dulu. Istimewa. Ih. Nah, sudah sangat nyaman untuk pisau bushcraft. Bapak M. Zulyadi Bengkalis Riau berangkat.